Miguel es un niño de 10 años. De 8 años. Ah, 8 años, caramba, mejor. Gracias por corregirme. Y vino aquí con esta mordida profunda. Es la historia que nos revela el papá, que ahora vamos a conversar. Él tenía bruxismo, en la noche charrasqueaba los dientes, ¿verdad? Y el papá le preocupaba por ese asunto y sufría picazón en el oído. Nos tomó, ríete, nos tomó 3 meses corregirlo, ya no tiene mordida profunda, ya que los dientes ya contactan aquí, y ya le terminamos el tratamiento que consistía pues en abrirle la mordida, equilibrarle la mordida para eliminar el bruxismo, que como va a manifestar el papá, ya no tiene bruxismo. A ver, sí, como muy bien dice el doctor, Miguel presentaba bruxismo en las noches y charrasqueaba mucho los dientes, sentía ruido fuerte. Y posterior al tratamiento, pues prácticamente se ha desaparecido este evento. ¿Pero se le ha ido del todo o no? Sí, sí, completamente. Ha desaparecido completamente. El bruxismo. El bruxismo, correcto. ¿Y qué tiempo más o menos llevamos en tratamiento? Bueno, el tratamiento no lleva más de 3 meses. 3 meses y ya está totalmente terminado. Entonces, y ya no sufre de picazón en el oído. Sí, también presentaba una leve molestia en el oído en la mañana. Asumimos que es picazón, pero ya actualmente no nos ha manifestado ningún problema de oído. Muchas gracias. ¿Y usted también, pues? No.